Welcome to today Fresh Manna, Wind of Change, John 3:8. When breeze dey blow, e dey go anywhere e want. You dey hear the sound wey e dey make, but you no fit know where e dey come from or where e dey go. Na so e be with everybody wey God Spirit born. We get all kinds of wind. We dey hear and see the effect of the wind, but no know where e dey come from. For both Hebrew and Greek, na the same word dem use for wind, breath, and spirit. So wind dey often stand for the Holy Spirit work wey eye no fit see, but powerful well well. Jesus use wind take describe the people wey don born by the Spirit to show say the Spirit dey move in ways wey e no fit fully understand, but we dey always dey see wetin e dey cause. When the wind of God blow, sea fit part, problems go clear, strongholds go scatter, and life go change. Wind fit mean many things give God and for our life. First, the wind na the manifestation of the Holy Spirit, the power of God to bring change, the vehicle and messenger wey God dey use. Bible start for Genesis 1:2 with Holy Spirit as the wind of God wey dey move for on top of the water to make the Creator command come to pass. Bible talk about five kind of winds: north, south, west, east, and whirlwind. Many times we still hear about bad wind. Na mostly the east wind wey dem dey call ill wind, because na the wind wey dey bring disaster, according to Ezekiel 17:10, wey also dey stir God judgment and punishment, as Hosea 13:10 and Job 27:21 talk. Na the same wind wey dey bring test and trials for our lives. The north wind wey Song of Solomon 4:16 mention, na the wind wey dey make things flourish. According to Job 37:17, na the south wind dey make weather balance. E dey cool us when heat too much, and e dey warm us when cold too much. Na through the south wind we dey know how hot e go be, as Jesus talk for Luke 12:55, and for Acts 27:13, na the same south wind na im give sailors dem smooth journey. The west wind na the only wind wey God call strong for Exodus 10:19, and God use am take clear the locust comot for the land of Egypt for the plagues time. Every time Bible mention whirlwind, e dey always connect am with the Lord, because na many times na from within whirlwind na im God dey take talk and dey move. For Job 38, God answer all Job question from inside whirlwind for verses 1 and again for Job 40 verse 6. According to 2 Kings 2:1 and 11, na whirlwind the Lord use carry Elijah with the chariot of fire go heaven. Ezekiel see the glory of God inside whirlwind for Ezekiel 1:4, and Nahum 1:3 talk say the path of the Lord dey inside whirlwind. When we stand well for our position for Christ, the wind of God fit be anything for us and to us. Since we no fit see or hear where e dey come from, we fit trust the Lord say im sabi to send the correct wind when we need for each season. When God finish with the judgment wey dey destroy the earth, im send wind make e pass over the earth and reduce the effect of the rain for Genesis 8:1. The wind of God dey blow anywhere wey the Lord send am, and e dey carry come through the breakthroughs, miracles, deliverance, refreshing, restoration, blessing, and healing wey we need. Through the wind of the Lord, we dey born again, as we see for Ezekiel 37 verse 9. How the new birth for Christ dey happen through the divine spirit, like blowing wind, fit hard us to fully understand. But we dey hear the sound of the wind from different sides. We dey notice am as trees dey move, and we dey feel am for our body. The only way we fit take know say the wind dey na by the effect wey we dey see when e dey produce. Na the same way na im the wind dey bring our desires to life. Na so e dey touch and arrange the element of creation, as Psalm 148 verse 8 talk am. God wind go always carry out im word. Make you hold on. Make you no allow bad wind of change carry you comot from where God put you. Instead, allow the wind of change through the power of the Holy Spirit to affect your situation, whatever it may be. So the wind of change dey blow. You dey see am? No worry. E dey do the work wey God want am to do. Make you come think on this reflection question. When you don feel the wind of God move for your life, wetin change and which change e bring? You dey positioned well for Christ to receive the correct wind for this your season? Which area of your life need the wind of change right now? How you fit invite the Holy Spirit make e begin work for these areas? Which bad winds don try push you comot from God plan? How you fit stand gidigba make God wind bring restoration instead? Whatever the situation be, whatever the place you be right now, make your prayer come, Papa God, I need change, and I thank you say na you fit bring that change through the wind of change wey fit turn my life around. Lord, make your wind of change blow over me and my situation. In Jesus' name na I pray. Amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue to share this gospel and touching lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. To sow a financial seed to help us continue with the work of the ministry and reach more people for Christ. To follow us on our Telegram channel, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. On blogger.com, na Fresh Manna. And you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.